Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ, gơmơi hmâo tơ̆ng biă mơnit mông dơ̆ng tơlơi yit lê. Mơtam mơtam brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng kơ tơlơi prăp met pran jua tui pơkơdơ̆ng hăng phung roh, laih dơ̆ng yang ngă sat lŏm ta ƀing ană plơi pla ta anai. Yua ră anai lĕ ta ƀuh laih, roh ñu mơ̆ dŏ ataih mơ̆ng ta ôh, mơ̆ng kơ sơi ñăm, mơ̆ng kŏn kơphê, mơ̆ng anôk hmam đê, abih bang, ta dŏ plă tơngan yơh. Samơ̆ kơ tơlơi anai yơh, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, mơi mơtam mơtam brơi ih, brơi ih thâo răng. Ră anai lĕ Yuan, ñu ngă lu mơneč, lu hơdră, kiăng pơluč prai hĭ tơm met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ană mơ̆n, ană dăm, ană dra ta ră anai. Anŭn yơh tơlơi anai mơi mơđung anai ră tơlơi met wa, yua dah hơdră anai lĕ mơi hmâo hlâo, thâo hlâo laih kơ hơdră anai. Anŭn kơnơ̆ng tơbiă pơrơngao. Ih lăng ih pơmôtô kơ mơi, pơmôtô biă ayŏng adơi plơi pla. Kơ tơlơi hơdip ană la anai. Anŭn yơh mơnŭ glai, hăng mơnŭ ƀuôn, hlơi mơ̆n. Ñu mă, pô sang mă. Ta yap Yuan anai pô sang wơ̆t, yua ñu prŏng, ñu dŏ hăng ta, ñu mơnuih lu. Ñu pô sang. Samơ̆ lŏn ala ta, ñu lĕ ngă sang ta. Čô. Ñu kiăng pơrai ayŏng adơi plơi pla ta dŏ ƀuôn lui. Pơ ñu kiăng ngă kơ ană ƀuôn plơi pla ta, dŏ pơtač, glai yơh. Ƀu hmâo phara lăm kơ mơi pơmôtô mơnŭ glai mơnŭ ƀuôn. Anŭn mơ̆ng mơi dŏ tŏng krah lan anai, mơ̆ng mơi dŏ pơhiăp anai, ƀing ih tui tơña, ƀing ih tui hmư̆. Samơ̆ tơ hăng tơlơi rơngai laih, tơbiă đuaĭ laih. Mơ̆ng anŭn yơh, ƀu hmâo ih iâu, ƀu hmâo pô hlơi hmư̆. Hia, ƀu hmâo pô hlơi thâo. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Ră anai lĕ hmâo tơpul ta tơ mă bruă hăng ƀuôn sang Dêga ta tar ƀar anih. Mơi hmâo kơmŭt anai rai, Yuan pia kết nối anai rai. Tơlơi truh, tơlơi rŭng, lŏn ala, hmua pơdai, mơnuih mơnam, hăng tơlơi tơpul bruă mă, mơi thâo. Yua lĕ kơ tơpul mơi dŏ pơnơngan mơi thâo mơi mă. Yua dah tơlơi bruă anŭn lĕ bruă mơi 24 trên 24, tui giám sát kơ ană ƀuôn sang Dêga ta hăng Yuan. Hiư̆m pă kơ ñu ngă. Anŭn mơi thâo, abih bang bruă Yuan ñu hil mă kơ mơi ñu či ngă mơi thâo ôh. Riêng đặc biệt ih kuñ ƀuôn dap anai đôč yơh, ih ƀuh sa čô đôč. Ñu tuh prăk dŭm tỉ đô la, dŭm tỉ wơ̆t ñu tuh prăk. Kiăng arăng pia kơ lĕ ih kuñ ƀuôn dap. Ñu mơ̆n, ñu mơ̆n, mơ̆n ôh. Laih dơ̆ng, tơdah ñu pia kơ lĕ ih kuñ ƀuôn dap kơ ñu ngă, kơnơ̆ng ñu mơdjai, tơpơ̆n anai kơ. Gơ̆t tŭ yua kơ ñu, ñu mơ̆n mă tơbiă prăk mơ̆ng kuñ anŭn dŏ, mơ̆n. Kơnơ̆ng ñu mang tiếng thế giới yên tâm yơh ñu. Yua hơget ñu kiăng tuh prăk, yua hơget ñu ƀu mă prăk ñu, djru ană ƀuôn sang ñu ƀuôn ƀin tơnap tap anai. Lĕ tuh pă lĕ kiăng tuh pơ čar arăng kiăng pia kơ lĕ ih kuñ ƀuôn dap ih mơ̆n. Gơ̆t tŭ yua mă ih kuñ ƀuôn dap. Ƀu djơ̆ hơčâo ih kơ tơdeh ih kuñ ôh dŏ ur, kơ mơi dŏ ur mơ̆n ră anai, ƀu yơh. Dah ñu djai hĭ mơi mơta, pô mơkăn dŏ ur hloh mơ̆n. Ƀu hmâo hơčâo ôh lu ayŏng adơi ƀuôn sang. Kiăng lĕ tơlơi pơmĭn kơ dlô đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ yua ih kuñ anai yơh mơ̆n tơlơi dưi ñu lĕ. Yua ih kuñ anai ur ngă. Hiăp đĭ, ta rŭng. Yua. Ih kuñ kơ bruă ih kuñ kơ, tơlơi kơ ur, tơlơi kơ mơdah, tơlơi soh sat tơ ñu. Ñu mơi lĕ mă ih kuñ anai abih yơh. Ră anai pơ mơi dŏ mơ̆n, ih Thanh dŏ mơ̆n. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng dŏ mơ̆n ƀu yơh. Ƀu djơ̆ riêng kơ mơi ôh, ƀu djơ̆ riêng ih kuñ ôh. Tơpul ană kơyâo mơi ba, phun kơyâo ih thâo laih. Ih čŏng ñu anai hiư̆m pă, lu ñu rơbeng đĭ. Anŭn ană ƀuôn sang Dêga anăm kơdŭn, anăm huĭ abih bang bruă. Ră anai ta tui mă bruă djru ƀuôn sang sang đôč yơh. Anăm huĭ kơ Yuan, anăm kơdŭn kơ Yuan ôh. Ră anai Yuan abih tơlơi iăm sĭn ñu laih. Ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu lĕ lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng mơ̆ng luật Magnitsky ñu lĕ lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng bộ luật 151 ñu lĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Soh tơlơi phiăn abih mơ̆n tŭ yua ôh tơ ñu anai. Laih dơ̆ng ană biă ñu, phung djuai ñu nao pơ čar Mi dih hiư̆m pă. Ñu soh hĭ tơlơi phiăn hăng bơnai. Ñu pah hĭ kông bơnai arăng ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh, kơ tơlơi hơdră ƀing Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi truh kơ ang kơ ñu ôh. Anŭn anai mơi mơtă mơ̆ng anai prăp, lu ayŏng adơi ta ră ruai mơi kiăng pơhiăp mơi samơ̆ kâo lĕ ră anai kâo phun bruă met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi yơh lĕ ană tring Dêga ta lĕ mơ̆ng anai prăp hiư̆m pă bruă Dêga ta. Tañ mơ̆ ñu kiăng. Lĕ tơdah ñu kiăng lĕ ngă khua kơ ta. Anŭn anai ƀing ih tơña kơ mơi ayŏng adơi plơi pla khăp ih. Mrô sa kơ mơi kiăng brơi ih lăng pơñen. Hơdră. Mơi kăn lĕ mơ̆ miet anai wa dih. Brơi ih lăng. Ih lăng pô ƀai thâo pơhiăp tui duah sem ană ƀuôn sang. Pô anŭn yơh pô kiăng kri kơ ta. Pô hlơi ñu lĕ ñu khua mơ̆. Pô hlơi ñu lĕ ñu khăp ƀuôn sang mơ̆. Samơ̆ ñu ƀu hiăp kơ lăm plơi pla. Ñu kơnơ̆ng djru sang anŏ ñu pô, lĕ pơčŏ sui, ană tring plơi pla ta, hiư̆m pă ih thâo ñu, thâo khăp ih mơ̆. Thâo. Yua anŭn ƀơi lŏn anai ñu hmâo tơlơi phiăn sel čih. Anŭn yơh rơnŭk anai rơnŭk ta dŏ mă bruă rơnŭk arăng tui duah sem hơnai anŭn tơlơi phiăn Freedom House. Freedom House anai lĕ abih bang mơnuih brơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi đăp năng. Pô hlơi thâo ngă bruă arăng či bơni, pô hlơi ƀu thâo mă bruă arăng či dưm ñu tlôn. Anŭn Freedom House tự do yơh, tơlơi abih bang bruă ih mă tŭ, ih ƀu mă tŭ, pô hlơi hil ih, samơ̆ hlơi hmâo tŭ yua ƀơi ană ƀôn sang. Yuan pia có kết quả trước người dân. Tơlơi anŭn. Hơdră Việt Nam ñu ngă kiăng laih. Tơpă anŭn ñu tui ngă. Rơnŭk hlâo dih ih pơhăm ñu, ñu ngă tơpă anŭn ñu ngă ƀu yơh. Ñu pŏk pơlian ngă pơčơlan čô čơlan ta. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ta dŏ tơgơ̆n kơ arăng, dŏ čang kơ arăng, tơma dŏ ngă tơ kơ ta. Hiư̆m pă lĕ. Tăp năng truh pơ Mi laih, tăp năng truh pơ Thái laih, tăp năng lĕ. Kâo ih khua, kâo ih prŏng, kâo ih thâo khăp ƀôn sang. Pơ tơlơi khăp anai khăp bah đôč, mĕt wa. Ƀu djơ̆ khăp bruă mă. Yua dah rơnŭk anai ƀơi hơdip lŏn ala khăp mơ̆ng bruă mă. Anŭn ta thâo yap ih mơnuih. Tơdah ih khăp mơ̆ng samơ̆ bah đôč. Hiư̆m pă? Thâo mơ̆ yap ih mơnuih khăp ƀôn sang. Tơ ôh. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai, abih bang bruă lĕ hmâo bruă mă. Hlơi pô ñu kâo khăp, kâo khăp, khăp lĕ ih dŏ, boh, hơdih ih kâo, ih khăp, khăp mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ ih hmâo ngăn ƀơi tơngan ih. Ih ƀu hmâo bruă, ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, hmâo khăp lĕ khŏm ngă. Ngă hơget, ngă tui sem ană ƀôn sang. Thâo mơdah brơi tơlơi soh sat arăng, Yuan ngă pĭ pet ană plơi pla Dêga ta. Anŭn tơlơi yôm. Thâo mơdah ih ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh ta lĕ kâo đaŏ ih kâo jao Ơi Adai ƀu djơ̆. Ơi Adai ñu brơi ta laih. Tơlơi pơmĭn ta hmâo, bruă mă ta hmâo, ñrăng pral ta hmâo, Ơi Adai brơi laih, Ơi Adai brơi kiăng ta ngă anai anai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ta tŭ pĭt ôh, ƀu djơ̆ Ơi Adai ta tŭ kiăng ta kwưh kơ ñu ôh. Ih ngă lĕ tơ ƀu dưi, mơ̆ng anŭn Ơi Adai brơi. Tơlơi anŭn mơi, ƀu djơ̆, mơi phat kơđi pô anai, ñu kơ pô adih ôh, mĕt wa ah, brơi abih bang bruă brơi ih thâo. Kơ tơlơi đaŏ hăng bruă mă. Ih lĕ kơnang Ơi Adai, kơnơ̆ng ta djai hĭ ƀơi lŏn anai, bơngăt ih nao pơ Ơi Adai, mơ̆ng anŭn ih kơnang Ơi Adai. Anih anŭn lĕ ƀu hmâo mă bruă lŏn ala arăng tah. Kăn thâo ruă, kăn thâo rơngot, kăn thâo rơpa, kăn thâo rŭng răng. Anŭn yơh, anih dih, ih kơnang Ơi Adai. Pơ ih hơdip lŏn ala asar đeh anai. Ih khŏm hmâo bruă mă. Khăp, khŏm thâo pơdah tơlơi khăp. Hiư̆m pă tơlơi khăp. Lu tơlơi khăp lŏn anai. Khăp ung mô̆ tơlơi khăp mơ̆ yơh. Khăp pơlir khăp mơ̆ yơh. Khăp djru khăp mơ̆ yơh. Mơ̆ yơh. Khăp sa đôč yơh. Samơ̆ tơlơi khăp anŭn brơi ta ruah. Khăp ƀơi ñu thâo djru ană ƀôn sang. Khăp ƀơi ñu thâo pơtlaih ană plơi pla mơ̆ng plơi pla Yuan tơjuă mă kơ anai. Yua anŭn yơh plơi pla, kâo mơi ră ruai, yua kâo ƀuh lu mơnuih thâo hiăp ƀah đôč. Hơnai lĕ pơkơtưn ñu mục sư dơ̆ng, ƀuh pô lĕ pô dih, pô dih, pô dih, pô dih. Anŭn tah ta pơñen lĕ ñu, ƀing ih lĕ thâo ngă hră mục sư hră lu. Hiư̆m pă Ơi Adai pơtlaih ƀing thâo hră lu hă, Ơi Adai pơtlaih ƀing ngă tui. Brơi ta ih đăt kơ hơi anŭn mĕt wa. Yua anŭn ih hrăm tui ôh abih bang mơnuih lŏn ala anai lu tơlơi ƀlŏr sa đôč yơh. Hlơi Ơi Adai ruah đôč yơh, tong ten biă mơnăp Ơi Adai. Rơngiao mơ̆n mơ̆ ƀu čĕ kiăng Ơi Adai, Ơi Adai kơ drŏng abih yơh. Khă dah ñu lĕ khua, khă dah ñu mdrŏng anŭn mơ̆n. Anŭn mơi dŏ ƀơi tơnah lăn anai mơi dua, mơi kơnang Ơi Adai. Wơ̆t kơ bruă mă kơ mơi, wơ̆t mơi kơnang Ơi Adai. Hơget mơi kơnang Ơi Adai. Mơi bơni kơ Ơi Adai. Lĕ mơi pơdah bruă abih bang bruă yua anŭn Ơi Adai brơi tơlơi dưi. Ơi Adai brơi, tơdah Ơi Adai găn hĭ kơ tơlơi bruă kơ mơi ngă mơ̆ng thŭn 2018 dih. Truh anai hiư̆m pă. Ơi Adai brơi pơrai hĭ bruă kơ mơi mơđung anai, anai yơh. Yua hơget Ơi Adai dŏ brơi truh kơ anai, anŭn lĕ jing hơdră Ơi Adai. Anŭn lĕ bruă hơdră Ơi Adai brơi ta tui ngă. Ta thâo lĕ ta hmâo Ơi Adai ta đih hĭ klŏm ban tăm ta lĕ hiư̆m pă lĕ tơlơi hmâo Ơi Adai mơ̆n. Anŭn lĕ ayŏng adơi ah plơi pla mĕt wa khŏm đuôn ƀôn sang khăp ing ah tơlơi mơi mơdah. Tơlơi yit lĕ anai hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơđung, hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng tŭm klum mơnuih lŏn ala brơi ta thâo phiăn, hă bruă anai, anai hơget ta jing. Laih dơ̆ng ta jing laih hơget ta kiăng ngă. Ta ngă laih hơget ta kiăng jang, ta kiăng hmâo. Anŭn brơi ta thâo abih bang, ƀing ta. Jrai New Free, bơni ta ƀă anih pơ plơi, mĕt wa khŏm đuôn, mơi hmâo ta kơt ôh kơnơ̆ng čuh lum. Mơi ƀu djơ̆ ñik pô dih, ñik pô anai ôh, brơi ta thâo pơlir. Laih rơnŭk ta anai anăm pơsua kơ tơlơi ngă kŏ, anăm pơsua kơ ngă mục sư, anăm pơsua kơ ngă anai ôh, abih bang bruă. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrŭng kơ ih pô, pơrŭng ană bă ih, pơrŭng phung ayŏng adơi, laih pơluč amĭ ama ta đôč. Anŭn mĕt wa ah, bơni abih bang.